אונז האלט מיר דא דף ק"ח עמוד ב' די משנה. וואס? היום שמונה ועשרים יום שהם ארבעה שבועות לעומר איז יא היינט אויך היינט איז די שיעור געספאנסערט ביי יואלי ווייל ס'גייט היינט נאכט זיין אם ירצה השם א סיום ביי אים אינדערהיים און און דער וואס האלט מיט די שיעור איז more than invited צו join ען אויף 2339 Crystal Mile, וויפיל אזייגער? nine thirty? I said? כ'האב נישט געזאגט nine thirty. יואלי זאגט nine thirty. יא עס וועט זיין מיט שם ר' שייבער ר' משה, און די אמת איז דאס איז עכט א סיום אויף זבחים און מנחות, אונז האבן נישט געמאכט קיין סיום אויף זבחים, עס איז סיום אויף זבחים און מנחות, און און שוין, so שכוח יואלי פארן sponsor ן אונז אייביג קענען host ן שמחות און סעודת מצוה, און אונז זאל אייביג קענען קומען צו די דף on time, און זאל האבן נחת פון די קינדער געזונטערהייט. זאגט די הייליגע משנה. האומר, אחד מכבשי הקדש, ער האט פארשידענע שעפסעלעך, און ער זאגט איינער פון זיי זאל זיין הקדש, ואחד משורי הקדש, און איינער פון מיינע אקסן זאל זיין הקדש, והיו לו שניים, נו, האט צוויי. די הלכה איז אז הגדול שבהם הקדש, אז אונז זאג מיר אז ער האט געמיינט מקדיש צו זיין די גרעסערע חשוב'ערע שלושה, וואס אויב האט שלושה איז דעמאלטס זאגט מען אז בינוני שבהן הקדש, דעמאלטס איז די middle man הקדש. Okay. עס דארף מען פארשטיין פארוואס. ממה נפשך, אדער זאגסטו אז א מענטש. וואס? יא. נו פארשטייט זיך. אבער די שאלה דא איז, אין די ערשטע case ווען ער האט צוויי זאג איך אז די בעסערע. ווען ס'איז דא דריי זאג איך די מיטלסטע. Okay, מיר פארשטייען אין די גמרא פארוואס. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, או שאמר לי אבא ואיני יודע מה, איז דעמאלטס הגדול שבהם הקדש. וואס אויב א מענטש זאגט איך געדענק אז איך האב specified וועלכע, אבער יאך געדענק נישט וועלכע איך האב specified, דעמאלטס גיי איך אייביג זאגן אז הגדול שבהם הקדש. אדער ער זאגט מיין טאטע האט מיך געזאגט אז איינער פון זיי זענען הקדש. אין אזא case זאגן מיר אז די גדול איז הקדש. זאגט די גמרא, אלמא. פון דעם וואס איך זע אויב איינער האט צוויי זאג איך אז די בעסערע איז די גדול איז הקדש. איז פון דעם זע איך אז מקדיש בעין יפה מקדיש, אימא סיפא בינוני שבהן הקדש, אלמא מקדיש בעין רעה מקדיש. Make up your mind. אויב א מקדיש בעין יפה מקדיש, איז דעמאלטס וואלט אייביג געדארפט זיין די בעסטע. אבער למעשה דו זעסט אז ווען נאר דריי, איז דעמאלטס מקדיש איז לאו דווקא מיט די בעסטע עין יפה מקדיש. זאגט די גמרא אמר שמואל, חוששין אף לבינוני, דלגבי קטן עין יפה. איז פשט איז אז לעולם ביסטו גערעכט, וועגן דעם איז די גדול איז הקדש. אבער איך בין חושש אפשר איז די בינוני אויך הקדש. פארוואס? ווייל למעשה ער הייסט אויכעט עין יפה כלפי די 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 רעה. איז וועגן דעם איז די בינוני מספק אויך הקדש. זאגט די גמרא okay וואס טו איך יעצט? היכי עביד. אמר רבי חייא בר רב ממתין עד שיומם. מען ווארט אז די בינוני זאל באקומען א מום, און מיחל ליה לקדושתיה בגדול, און מען מחל די קדושה פון די בינוני ארויף אויף די גדול, און דעמאלטס האסטו יוצא געווען לכל הדעות, ווייל דעמאלטס אויב די גדול לכתחילה איז הקדש איז דאך גוט, און אויב די בינוני איז געווען הקדש איז דעמאלטס האסטו גע transfer ט די קדושה צו די גדול ביסטו זיכער גוט. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה לא שנו אלא דאמר אחד משורי הקדש. so די הלכה אז איך זאג אז ס'איז דא א ספק אז ס'קען זיין מ'האט געמיינט די בינוני, דאס איז נאר אויב ער זאגט אחד משוורי, אבל אמר שור בשוורי, איז וואס מיינט שור בשוורי? איז דעמאלטס הגדול שבהם הקדש, ווייל ס'מיינט תור בתוראי קאמר, ס'מיינט די שור פון אלע שוורים, די אקס פון אלע אקסן, ס'מיינט די אקס מיט די מיט א capital אקס, יא? איז דאס איז די דאס איז די דאס. זאגט די גמרא איני, ואמר רבי חייא ואמר רב הונא בר חייא משמיה דעולא, האומר לחבירו בית בביתי אני מוכר לך. וואס אויב איינער פארקויפט א הויז און ער זאגט איך וועל דיך פארקויפן א בית בביתי, וואס די הלכה מראה עליה, לאו משום דגריע, איז די הלכה איז ער קען אים אפילו ווייזן די בוידעם, לכאורה ווייל די עליה איז שוואכערע quality ווער וויל וואוינען דארט, אבער מיט דעם אלעם בית בביתי מיינט אז בית בביתי זאגט אז איך קען דיך פארקויפן any any minimum הויז. Any זאך וואס legitimately הייסט א הויז אפילו די מינימום אפילו די עליה קען איך דיך אויכעט געבן. נו, איז אויב אזוי ווען איינער זאגט שור בשבורי מיינט עס נישט בעסער, פארקערט ס'מיינט anything, ס'מיינט די bare minimum. מרא לא מעולה שבבתים. די עליה מיינט צו זאגן נישט די עליה די בוידעם. עליה מיינט עליה אין quality, די בעסטע, די גרעסטע, די חשוב'סטע. און ממילא איז עס consistent מיט די הלכה. מיתיבי. שור בשבורי הקדש, איינער זאגט שור בשבורי, וכן שור של הקדש, שנתערב באחרים, און די הלכה איז אז הגדול שבהם הקדש, אבער וכולם ימכרו לצרכי עולות, ודמיהם חולין. די הלכה איז אז איינער זאגט שור בשבורי, אדער איז וואס די הלכה? די הלכה פון שור בשבורי גיי איך זאגן אזוי, די גדול איז הקדש, אבער איך האב אויך א ספק אפשר יעדער איינער אנדערש אויך, ווייל יעדער איינער אנדערש איז legitimately אויך א שור בשבורי, איז וועגן דעם זענען אלע אנדערע א ספק, און מען דארף זיי אלע פארקויפן לצרכי עולות. איז זעהסטו דא אז איינער וואס זאגט שור בשבורי איז נישט אנדערש ווי איינער וואס זאגט אחד משבורי, ווייל די הלכה מאחד משבורי איז די זעלבע זאך, אחד משבורי איז אז מען גייט זאגן אז אלע זענען א ספק, און און די גדול שבהם, און מען גייט נעמען די גדול און אלע אנדערע גייען זיין א ספק, עס קומט אויס אז שור בשבורי איז נישט unlike ווי רבה בר אבויה געוואלט מחלק זיין, איז די ברייתא נישט מחלק צווישן שור בשבורי און שור בשבורי, איז די הלכה איז אז אלע פון זיי זענען ספק הקדש, און וועגן דעם דארף מען פארקויפן אלע פון זיי, דערווייל מען עס באקומט א מום און מען פארקויפט זיי און מיט די געלט קויפט מען און און שוין, יא? כולן ימכרו לצרכי עולות. יא. זאגט די גמרא, תרגימא, א שור של הקדש שנתערב באחרים. אז די הלכה אז אלע זענען אז אלע זענען ספק גייט נישט ארויף אויף שור בשבורי, ס'גייט נאר ארויף אויף די צווייטע חלק פון שור שנתערב באחרים, זאגט די גמרא, קוק אריין אין די ברייתא, והא וכן קאמר. יא, וכן מיינט אז ביידע מוז האבן די זעלבע הלכה, אז סיי שור בשבורי און סיי שור שנתערב באחרים, ביידע האבן די הלכה אז די גדול איז הקדש אבער אלע אנדערע זענען א ספק. תרגימא הגדול, זאגט די גמרא ניין, ס'גייט ארויף אויף גדול. איז וואס? שור בשבורי הקדש, וכן שור של הקדש שנתערב באחרים, הגדול שבהם הקדש. אז איך אייביג assume ען אז די גדול איז הקדש. אין די אין די הלכה זענען זיי ביידע די זעלבע. סיי די הלכה פון נתערב באחרים, און סיי די הלכה פון איינער זאגט שור בשבורי גיי איך אייביג assume ען אז די גרעסטע איז הקדש. אבער אלע אנדערע גייען נאך אלץ זיין א ספק. נאר לגבי דאס זאגט מען וכן. נו, פיין. גייען מיר צוריק צו די drawing board. מיתיבי. בית בביתי אינו מוכר לך ונפל. איינער וואס פארקויפט איינעם א הויז. so זאג איך פארקויף דיך א הויז. דו ווילסט קויפן א הויז? בית בביתי? פיין. און איינער וואס זיינע הייזער זענען אראפגעפאלן, איז מראהו נפול. קען איך דיך ווייזן אפילו די הויז וואס איז אראפגעפאלן, און איך קען זאגן אז דאס איז די הויז וואס דו האסט געקויפט. עבד בעבדי אינו מוכר לך. א עבד בעבדי אינו מוכר לך, ומת, און נאכדעם איז איינער געשטארבן. ניין, האסט געקויפט. איך פארקויף, איך פארקויף דיך אויס. איך גיב דיך א deed. אז איינע פון מיינע הייזער זענען פאר דיך פארקויפט, א בית בביתי, נישט איינע פון זיי, בית בביתי. און meanwhile, meanwhile איז געווען Sandy, יא, איז דעמאלטס, קען איך זאגן דאס איז דיין הויז. די זעלבע זאך מיט א עבד, און נאכדעם איז איינער געשטארבן, איך קען דיר ברענגען א death certificate זאגן דאס איז געווען דיין עבד. מראהו מת, זאגט די גמרא מאי, ליחזי הידען נפל, הידען מת. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די מעשה דא. אויב די הלכה וואס דו זאגסט אז שור בשבורי מיינט די בעסטע quality, עליה שבבתים, איז no problem, לאמיך assess ן צו די הויז ווען ס'איז געשטאנען איז געווען די עליה שבבתים. אויב נישט, איז דעמאלטס איז עס נישט מיין הויז, ווייל דו האסט מיך פארקויפט בית בביתי, און די און די גמרא האט געזאגט אז בית בביתי מיינט איך קען אים געבן עליה שבבתים, מיינט די בעסטע הויז, אויב איך זע דאס איז געווען א shack, איז ממילא ווייס איך אז דו ווייזט מיך א עבד, און ווען דו ווייזט מיך א עבד און ער איז פיר פיס הויך, איז א ארגומענט, דאס איז נישט עבד בעבדי. איז אויב דיין הלכה איז אמת אז ס'מיינט די בעסטע שור בשבורי און אלע אנדערע זענען נישט קיין ספק אפילו, איז ליחזי הידען מת הידען נפל. גמרא לוקח קאמרת, שאני לוקח דיד בעל השטר על התחתונה. זאגט די גמרא ניין, לעולם איז אזוי, די גמרא גייט דא מחלק זיין, לעולם ווען איך זאג שור בשבורי, איז ווייס איך אז המקדיש בין יפה מקדיש און שור בשבורי מיינט עליה שבשבורים, די בעסטע שור וואס קען נאר זיין, תור בתוראי. אבער די לוקח דארף דאס נישט, ווען ס'קומט א לוקח איז ער האט נישט קיין רעכט דאס צו זאגן, המוציא מחבירו עליו הראיה, און ממילא דו ווייסט נישט אז איך האב געמיינט צו זאגן שור בשבורי, איז לעולם ווילאנג ס'איז דא א שור קען איך דיך פארקויפן any quality, א עבד, א בית, איז any קען איך דיך קען קען איך קען legitimately טענה'ן אז איך האב דיך פארקויפט די garbage. יא meaning די מינימום וואס איז justifiably גערופן א עבד אדער א בית. אבער איך אליין ווען איך האב מקדיש געווען מיין אייגענע זאך וואס איז נישט מיך קעגן א לוקח, ס'איז מיר קעגן מיך, וואס האב איך געמיינט צו זאגן ווען איך האב געזאגט שור בשבורי, דעמאלטס זאלסטו געבן דיין בעסטע שור. אבער כלפי די לוקח קענסטו זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה, זאג מיר השתא להכי, איז דעמאלטס דארף מען שוין אפילו נישט זאגן אז עליה מיינט עליה שבבתים, מען קען זאגן אפילו תימא עליה דגריעה אבער יד בעל השטר על התחתונה. יא אבער דעמאלטס דארף יענער קומען און בעטן קויפן, נישט ער זאל זאגן בית בביתי, די חילוק איז אויב ער זאגט צו יענער זאגט. ניין. ניין, די חילוק איז ס'איז מיך קעגן מיך אדער מיך קעגן דיך. יעצט שוין too late. יעצט איז irrelevant וואס דו זאגסט. so. so דאס איז, so די גמרא זאגט אז ווען איינער זאגט שור בשבורי, די לשון implied מיין בעסטע שור. דאס מיינט די לשון. יעצט, it's, it does. ווייל ס'איז דא, אונז assess ן וויאזוי מענטשן רעדן בדרך כלל, אפשר ווען דו האסט געזאגט שור מיינסטו א פערד. אה, so. ניין, so, אזוי ווי, so, איך זאג דיך יא. so אונז, ווייל אונז נעמען אן, אונז קען מיר געוויסע, נאכאמאל, ס'איז אלעס זאכן וואס ס'איז געבויט אויף אויף וויאזוי מענטשן רעדן, אבער ס'איז דא א געוויסע יסוד וואס רבה בר אבויה האלט, קען זיין ס'איז נישט פשוט צו יעדעם אין די גמרא, זיכער נישט צו די מקשיב, אבער ער האלט אז ווען איינער זאגט שור בשבורי איז פשוט אז ער מיינט זיין בעסטע שור, ווייל אזוי רעדן מענטשן, שור בשבורי מיינט תור בתרועה. ניין נישט דא קיין קליינע. אה יעצט זיכער ווייל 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 ער טראכט משוגע בין איך די די אקס איך קען נוצן די אקס פאר אקערן מיין פעלד מארגן איך האב דאך אפשר האב איך געמיינט די אנדערע ער שפילט א game ווען ער זאגט שור בשורי שור בשעורי איז ער אין א generous mood און נאכדעם זאגט ער okay justifiably דאס איז אויך א שור בשעורי די גמרא זאגט no you קענט געט אוועי וויט איט. הרי עלי עולה יקריבנו במקדש, פארשטייט זיך ווי דען? אה, איז גייען מיר עס דא אויסגעפינען אז ס'איז דא נאך א פלאץ ווי מענטשן ברענגען עולות. ומקריבה בבית חוניו לא יצא. ס'איז געווען א פלאץ וואס איז געהייסן בית חוניו. בית חוניו איז געווען א מקדש לשם, לכאורה, מ'וועט זען שפעטער אין די גמרא, וואס איז געווען אין מצרים. איינער פון שמעון הצדיק'ס קינדער. בקיצור, ס'איז א מעשה, מיר וועלן זען באלד. איז דעם חוניו באטשי, איז די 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 בית חוניו איז בעצם נאך א בית המקדש כאילו. ווען איינער זאגט הרי עלי עולה, שיקריבנו, דארף ער עס ברענגען אין די בית המקדש. אויב ער זאגט, און ער ברענגט עס אין בית חוניו, לא יצא. הרי עלי עולה שיקריבנו בבית חוניו, איז יקריבנו במקדש, ומקריב בבית חוניו יצא. אויב איינער זאגט איך גיי ברענגען א עולה, און לכתחילה ווען ער האט עס מקדיש געווען האט ער געזאגט איך גיי עס ברענגען אין בית חוניו, איז דעמאלטס אויב ער האט עס געברענגט אין בית חוניו איז ער יוצא, אויב ער האט עס געברענגט אין בית המקדש איז ער זיכער יוצא, אויב ברענגט עס אין בית חוניו איז ער יוצא. רבי שמעון אומר, אין זה עולה, עס איז בכלל נישט קיין קרבן עולה, עס איז סתם שטותים מיט די וועלט אריין. קענסט עס עסן געזונטערהייט. הריני נזיר יגלח במקדש. איז דעמאלטס זאל ער זיך די קרבנות וואס ער ברענגט ווען ער ענדיגט זיין נזירות, ברענגט ער אין די בית המקדש ואם גילח בבית חוניו לא יצא. הריני נזיר שיגלח בבית חוניו, איז דעמאלטס יגלח במקדש ואם גילח בבית חוניו יצא. רבי שמעון אומר אין זה נזיר, די זעלבע מחלוקת, צו אויב לכתחילה ווען ער האט עס מקדיש געווען איז געווען על דעת צו ברענגען אין בית חוניו, האט איז ער יוצא ווען ער ברענגט עס במקדש, און ער איז יוצא anyway ווען מ'ברענגט צו בית חוניו ווייל לכתחילה האט ער עס נאר מקדיש געווען אויף א בית חוניו'דיגע level, אדער רבי שמעון טענה'ט עס איז גארנישט דא דא לכתחילה. גמרא יצא, אויב ער אויב ער ברענגט עס אין בית חוניו איז יצא. זאגט די גמרא ומקטל קטלא. ער ער האט דאך סתם געהארגעט דעם בהמה. ער האט געזאגט הרי עלי עולה. און ער האט גענומען די בהמה, ער האט עס געשחט'ן אין בית חוניו. און וואס האט ער געטון דא? ער האט סתם געהארגעט א בהמה, עס איז נישט קיין בית המקדש, עס איז נישט קיין פלאץ ווי מען קען legitimately ברענגען קרבנות. זאגט די גמרא, אמר רב המנונא נעשה כאומר, הרי עלי עולה על מנת שלא אתחייב באחריותה. די קשיא איז שווער אויף שפעטער אויך. אז וואס? ניין, דא איז בכלל נישט שייך חניה צו נישט. אויב ס'איז דא חניה איז איז יוצא געווען, וואס איז מיט די חניה? איז מיר איז עס א בית מקדש אדער נישט? ניין ניין ניין, ווייל ממה נפשך, ממה נפשך אזוי, ס'איז אדער שחוטי חוץ. ווי? אין חניה? יא. אויב ס'דא אזא בית מקדש איז נישט. נישט דא אזא זאך, ס'איז זיכער נישט legitimate. איז איז אזוי ווי די משנה רבי שמעון, ניין? דא זאגט רבי שמעון. so מ'דארף דאס פארשטיין. נאכאמאל, ס'איז זיכער נישט קיין legitimate בית המקדש. by the way, ס'איז אויך זיכער א בית המקדש וואס איז אין use. וואס איז אין use. אבער דאס איז נישט די point. ס'איז זיכער נישט legitimate. מ'טאר נישט ברענגען דארט קרבנות. די שאלה איז, דו זאגסט מיך הרי עלי עולה און ער ברענגט במקדש איז ער יוצא. איז משמע אז די ס'איז עכט הקדש די בהמה. ווייל אויב נישט וואלט עס געווען חולין בעזרה. so זאגסט מיך אז אויב עס געברענגט בית חניו, אבער אויב עס ברענגט בית חניו איז ער יוצא, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אויב די בהמה איז הקדש, קען מען נישט ברענגען אין בית חניו, ער איז סתם דא געהארגעט א בהמה, האט אים געשאסן א קויל אין קאפ, יא ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין legitimate פלאץ צו ברענגען קרבנות. זאגט די גמרא, ניין, דאס ארבעט אזוי, דער מענטש האט געמאכט הקדש הרי עלי עולה, אבער ער מאכט א תנאי, על מנת אויב איך גיי עס eventually ברענגען אין בית חניו, איז עס, איך include דאס אין מיין initial קדושה. ניין, ס'איז נישט ווי שילה, אין דעם איז עס בזמן הזה נישט קיין חילוק, שילה איז, טאר נישט ברענגען שילה. פיין. טו מיר א טובה, הייב אן אנטון תפילין forty five, אזוי איך זאל נישט באקומען לחץ פון יעצט ביז forty five. ער ignore ט מיך, okay. נו נו. איז, זאגט די גמרא, אמר רב המנונא, נעשה כאומר הרי עלי עולה על מנת שלא אתחייב באחריותו. אמר ליה רבא, אלא מעתה סיפא דקאמר הריני נזיר שגילח בית חנניה יגלח במקדש, ואם גילח בית חנניה יצא, הכי נמי נעשה, כאומר הריני נזיר על מנת שלא אתחייב באחריות. קרבנותיו. נזיר, כמה דלמעשה קרבנותיו, לא מתקשה. נו. זאגט די גמרא, א גרויסע פראבלעם דא, אז איך בין נישט זיכער וואס דא גייט פאר, אבער די גמרא פרעגט אזוי, די פראבלעם מיט דעם נזיר איז, אז דו זאגסט אז ער זאגט הריני נזיר, און ער גייט ברענגען זיינע קרבנות, ווען ער טשעקט ארויס פון די נזירות, גייט ער ברענגען די קרבנות אין בית חניה, זאגסטו, זאגן אונז, אז אויב נישט, יא, meaning ער זאגט אבער שלא באחריות. אה, ניין, by the way, איך האב נישט גוט געלערנט. meaning רש"י זאגט אז ער, ער זאגט אזוי, ער זאגט איך גיי, איך ברענג א קרבן, הרי זה עולה. על מנת אויב איך ברענג די קרבן אין חניו בית חניו, בין איך נישט חייב צו ברענגן נאך א עולה אין בית המקדש. רש"י איז מעורר אבער, ער גייט יא זיין חייב משום שחוטי חוץ. ס'איז נישט פשט ער זאגט אז ווען איך ברענג עס אין בית חניו איז דאס נישט קיין קרבן בכלל, ניין. הרי זה עולה. און דאס איז א עולה, finished. און איך קען ברענגען די עולה אין די בית המקדש, רש"י מוז עס זאגן ווייל אויב נישט איז עס חולין בעזרה. so די וועגן דעם ער ברענגט עס אין בית המקדש יצא, און אויב ברענגט ער עס אין בית חניו איז ער איז ער נישט חייב. נישט חייב צו ברענגען א אנדערע עולה, ווייל ער האט כאילו געזאגט הרי זה עולה. ניין. יא, אבער דאס איז די אולי איז זעדיג אין די אין די וועג אז אויב ברענגט ער עס אין בית חניו האט ער נישט קיין responsibility צו ברענגען א אנדערע עולה. און וועגן דעם יצא. יא, יעצט ער גייט זיין חייב שחיטה, ער גייט זיין חייב כרת. אבער אבער מצד זיין חיוב צו ברענגען א קרבן עולה איז האט ער האט ער זיך געקאווערט. זאגט די גמרא, אויב אזוי האב איך א פראבלעם יעצט. זאגסט מיך אז ער איז א נזיר און אויב ברענגט ער די קרבנות אין בית חניו איז ער נישט responsible צו ברענגען אנדערע קרבנות. זאגט מיר it doesn't work like that ווייל א נזיר ווילאנג דו ברענגסט נישט דיינע קרבנות ביסטו א נזיר און ממילא וואס איז דיין פלאן? so לאמיר זאגן דו גייסט ברענגען די קרבנות אין בית חניו און לאמיר זאגן דו ביסט נישט חייב באחריות, no problem דו ביסט א נזיר דו ביסט stuck. זאגט די גמרא. וואס? כרת איז ער anyway, איך קען נישט העלפן זיין כרת. אבער מצד זיין קרבנות נזיר, דו גייסט בלייבן א נזיר. אוודאי זאל ער אלעס ברענגען דא, אבער ער האלט דאך נישט ביים אלעס ברענגען דא. אה, אין חניון? יא, אבער די פראבלעם איז א נזיר גייט ער בלייבן, ווייל בית חניון אונז זעמיר נישט מכיר אין בית חניון. בית חניון איז נישט legitimate. אלא אמר רבא, אדם זה לדורן נתכוון. דער מענטש וויל ברענגען א דורן. Okay. איז נישט קיין עולה בעצם. לאמיר ליינען די גמרא. אמר, אי סגי בבית חניו טרחנא. טפי לא מצינא לאיצטעורי. Okay. איין מינוט. נזיר, נמי, האי גברא לצעורי נפשיה קא מכוון. אמר, אי סגי בבית חוניו טרחנא, טפי לא מצינא לאיצטעורי. מיר איז זייער אינטערעסאנט. דער מענטש וויל ווייזן א שיינע gesture פארן אייבערשטן. יעצט, ער זאגט אזוי, I ain't going to Jerusalem. איך קען נישט. איך האב קינדער, איך קען נישט דאס, איך האב נישט קיין געלט, whatever ס'איז, איי קענט מעיק די טריפ. ער וואוינט ווי וואוינט ער? ער וואוינט אין ליביע לאמיר זאגן. יא, ער זאל זיך שלעפן יעצט, ער וואוינט אין בענגאזי. ער גייט זיך שלעפן יעצט קיין ירושלים, ער קען נישט. קיין בית חניה קען ער גיין. ער זאגט ער אזוי, איך ווייס נישט, איך קען נישט די particulars וואס איז יא הקדש און נישט הקדש. איך וויל ברענגען א מתנה צום אייבערשטן, די לחם הפנים און די ארון קודש. יעצט אזוי, אויב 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 דאס ארבעט, זאל עס ארבעטן, אויב נישט, האב איך געשאכטן א קרבן. ער האט קיינמאל נישט געמיינט לשם לשם עולה. ער האט געמיינט לשם whatever ס'איז acceptable. וואס די אמת איז? ס'איז גארנישט. meaning אפשר טאקע אזוי ווי די לחם הפנים ארון קודש. כ'ווייס נישט, ס'איז נישט מער, ס'איז זיכער נישט מער פון דעם, ווייל אויב יא, איז גייט מען אריין פאר פראם שחיטת חוץ. איז טאקע נישטא קיין שחיטת חוץ, ווייל ער האט קיינמאל נישט געזאגט הרי זה עולה. ער האט נישט געזאגט עולה אין די וועג. יעצט דעם. וואס? יא, אבער זאגט די גמרא, יא, so אויב ברענגט ער עס קיין ירושלים, איז דעמאלטס, דעמאלטס איז עס פיין, דעמאלטס האט ער זיי געז געמאכט א עולה ווען ער האט עס אריינגענומען אין די בית המקדש. אבער אויב ער ברענגט עס בית חניו, איז יצא, וואס הייסט יצא? יצא ווייל ער האט לכתחילה נאר געוואלט ברענגען א דורון, און די זעלבע זאך מיט זיין נזירות. זיין נזירות האט ער געזאגט אזוי, איך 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 דארף יעצט בעצם איך דארף א א א dry period מצד מיין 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 טרינקן, איך דארף נעמען קאנטראל פון מיין טרינקן, לצעורי נפשי קא מכוון, איז איך דארף stop ן צו טרינקן, איז איך בין א נזיר, איז וואס איז א נזיר, איך גיי זיך שלעפן קיין שלום, sorry דאס איז צופיל, אבער איך בין א נזיר וואס גייט ברענגען זיינע קרבנות אין בית חניו, יעצט צו איך האב געמיינט צו זיין א נזיר פון די תורה וואס מוז ברענגען זיינע קרבנות אין בית המקדש אדער נישט, ניין, יעצט נאכאמאל, אויב if I can make the trip וועט מען זען דעמאלטס, אבער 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 אויב נישט איז לכתחילה האט ער נישט געמיינט די נזירות. ורמנינא אמר לך, נזיר כדקא אמרת, נזיר בין איך מסכים מיט דיין פשט, אבער עולה על מנת שלא יתחייב באחריתו קאמר. נזיר איז ער מסכים מיט אים, ווייל אנדערש האט ער דאך נישט קיין פשט, די גמרא האט דאך געפרעגט אז לויט רב המנונא וואס זאגט אז עולה מיינט ער ממש צו מאכן א עולה, איז דעמאלטס ווי ארבעט עס מיט נזיר, ער גייט דאך בלייבן א נזיר לעולם ועד. איז בין איך מסכים אז נזירות האט ער קיינמאל נישט געמיינט צו ווערן א נזיר, ער האט נאר געמיינט אויפצוהערן צו טרינקן אלקאהאל, און וועגן דעם האט ער געמאכט די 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 ענין אז אז בעצם אז meaning אויב ס'גוט, איך איך וויל אויפהערן צו טרינקן אלקאהאל, און אויב די קרבנות וואס מען טוט דארט אין בית חניו count, זאל עס count ן, און אויב נישט האב איך סתם גע'שחט'ן א בהמה. אבער מה שאין כן מעין עולה, עולה קען מען נאך אלץ זאגן ווי פריער, אזוי זאגט ר' המנונא. ואף רבי יוחנן סבר לה לדר' המנונא, דאמר רבה בר חנה אמר רבי יוחנן, הרי עלי עולה שהקריבנה בבית חוניו והקריבה בארץ ישראל, יצא ואינו כרת. או, תניא נמי הכי, הרי עלי עולה שהקריבנה במדבר, והקריבה בעבר הירדן, יצא ואינו כרת. אז מען רעדט דארט ווען די משכן איז נאך געווען דארט. אבער די idea דא איז, אז אויב האט איינער געזאגט הרי עלי עולה שהקריבה בבית חוניו, און די הלכה איז אז ס'איז שחוט חוץ. meaning מען דארף, עס הייסט א עולה, מען דארף עס ברענגען אין די בית המקדש. און דאס איז ווי די ערשטע פשט, דאס איז נישט ווי די צווייטע, דאס איז נישט די דורון פשט, דאס איז ווי די ערשטע פשט, אז ער זאגט הרי עלי עולה, על מנת שלא אתחייב באחריתו, און דאס מיינט איז אז דאס איז א עולה לכל דבר וענין, אבער אויב איך שעכט דאס אין בית חניו בין איך נישט responsible צו ברענגען א צווייטע עולה, און די מעשה איז ווען ער גייט יעצט ברענגען דאס אין בית חניו, איז דאס א בהמה וואס איז קודש להשם, און ממילא איז ער חייב כרת, און ער איז טאקע נישט חייב באחריתו, אבער איז חייב כרת. דאס איז יענע מהלך. הכהנים ששימשו בבית חוניו לא ישמשו במקדש. א כהן וואס האט געטון די עבודה אין בית חוניו זאל נישט, קען נישט טון די עבודה אין בית המקדש ירושלים. ואין צריך לומר לדבר אחר. און מען דארף אפילו נישט זאגן אז א כהן וואס האט געטון עבודה פאר עבודה זרה, אז ער קען נישט טון די עבודה אין בית המקדש. שנאמר אך לא יעלו כהנים במת על מזבח השם בירושלים, כי הם אוכלים מצות בתוככיהם, הרי אלו כבעלי מומין. און א כהן וואס האט געטון די עבודה אין די במה, וואס איז בית חוניו, און קל וחומר, בדבר אחר, דאס איז ער געטון עבודה בעבודה זרה, ער קען שוין קיינמאל נישט טון עבודה אין בית המקדש, און לא יעלה, לא יעלה, יא לא יעלו כהנים הבמה את המזבח השם שבירושלים, ער קען נישט טון די עבודה, נאר וואס? ער קען עסן אזוי ווי א בעל מום, ער קען עסן קרבנות, that's it. חולקין ואוכלין ולא מקריבין. אמר רבי יהודה, אמר רבי יהודה, כהן ששחט לעבודת כוכבים, קרבנו ריח ניחוח. פארשטייט זיך, נישט יעצט, נישט די עבודה זרה קרבן, אבער א כהן וואס אין וואס האט previously געהאט גע'שחט'ן פאר עבודה זרה און ער האט תשובה געטון, איז יעצט ווען ער האט געטון די עבודה איז עס א ריח ניחוח, meaning ס'איז א גוטע קרבן. אמר רבי יצחק בר אבדימי מאי קרא, ווי זעסטו עס אין פסוק, יען אשר ששת אותם לפני גדליהם ועוד בית ישראל למכשול עוון, על כן עשו יהודה עליהם נאם השם ונשאו עוונם, כתיב אסתרי ולא יקשו עלי לכהן לי, איז זיי זאלן נישט קומען. אבער אי עבד שירות אין, שחיטה לאו שירות היא, אה, למעשה שחיטה מעג ער יא טון. so, אונז זעהן מיר אזוי, אין די משנה איז געשטאנען, הכהנים ששימשו, אויב א כהן האט געטון אן עבודה, בעבודה זרה, יעמאלט איז קען ער שוין קיינמאל נישט טון עבודה אין בית המקדש, דעמאלטס איז נישט לריח ניחוח. אבער אויב האט ער קיינמאל נישט געטון קיין עבודה ביי די עבודה זרה, נאר גע'שחט'ן, גע'שחט'ן איז שחיטה לאו עבודה, און ממילא יעצט קען ער יא ברענגען א קרבן לריח ניחוח אשה לה'. איתמר. שגג בזריקה. רבי נחמן אמר קרבנו ריח ניחוח, רבי ששת אמר קרבנו ריח ניחוח. ער האט געמאכט א שחיטה, ער האט געמאכט א שוגג ביי א עכטע עבודה, ביי זריקה. איז א מחלוקת צי ס'איז יעצט א ריח ניחוח אדער נישט. אמר רבי ששת מנא אמינא לה אז אין קרבנו ריח ניחוח, דכתיב והיה לבית ישראל מכשול ועון. מאי לאו, או מכשול, או עוון. סיי צו ס'איז געווען א מכשול סיי צו ס'איז געווען א עוון, איז דעמאלטס איז קען מען שוין נישט טון די עבודה, און מכשול שוגג ועוון מזיד, און ממילא זעסטו אז אפילו א שוגג אויכעט קען שוין נישט טון די עבודה אויב ער האט געטון א עבודה בשוגג פאר עבודה זרה, גמרא, ניין, רב נחמן מכשול דעוון, וועלכע מכשול פון עוון פון א מזיד? אמר רב נחמן אמר אלא דתניא, וכיפר הכהן על הנפש השוגגת בחטאה, בחטאה בשגגה, מלמד שכהן מתכפר על ידי עצמו. א כהן אליין קען אליין מכפר זיין, meaning א כהן קען ברענגען א קרבן חטאת אויף עבירה וואס ער האט אליין געטון, ער קען process ן זיין אייגענע חטאת. במאי, אילימא בשחיטה, אויב זיין original עבירה איז געווען בשחיטה, מיירי שוגג, אפילו מזיד נמי, אלא לאו בזריקה. זאגט די גמרא, דא זעסטו אז אפילו א כהן וואס האט געטון אן עבודה בשוגג קען נאך אלץ ברענגען זיין אייגענע חטאת. נו, איז וואס הייסט ער קען, עס מיינט ער קען טון די עבודה פון א פון א שוגג וואס ער האט געהאט געטון. וועלכע ענין איז דאס? זאגט די גמרא, אויב ער האט געהאט געברענגט עבודה זרה בשוגג. זאגט די גמרא במאי אילימא בשחיטה מיירי שוגג אפילו מזיד נמי. מען האט דאך געזען אז אפילו א כהן וואס האט געטון במזיד עבודה בשחיטה, א כהן וואס האט גע'שחט'ן עבודה זרה במזיד, קען נאך אלץ ברענגען לריח ניחוח ווייל שחיטה לאו עבודה. איז וואס איז די פראבלעם? זריקה, וואס דארט אויב ער טוט עס במזיד קען ער שוין נישט טון עבודה, און יאך זאג אז אויב ער טוט עס געטון בשוגג קען ער יא טון עבודה, און דאס איז די כהן וואס איז וכיפר הכהן אויף זיין אייגענע חטא, איז דאס איז אויב ער האט געמאכט זריקה בשוגג פאר עבודה זרה קען ער יא ברענגען זיין אייגענע קרבן אין בית מקדש, דאס יא, זאגט די גמרא ניין. און רב ששת אמר דאך לעולם בשחיטה במזיד לא נעשה משרת לעבודה זרה, ניין מען רעדט פון שחיטה און במזיד. וואס דער לטעמי'? okay, so דאס גיימיר דארפן זעהן, מ'גייט דא צוריק ממשיך זיין פון דא, ווען? ווייל היינט נאכט איז דא א סיום. ווי דא היכי תמצא פון א סיום ווען מ'האט נאך א בלאט צו לערנען? okay, מ'מוז זעהן אפשר ביי די סיום ווען מיר לערנען א לאנגע בלאט. ושלום.